Og hérna í þessum garði garðalinur sem að ég tók fræ af og sendi heim. Og sjá hann hérna að vex bergflétta upp eftir stofnunum. Og hann lauflaus en sem komið En það má ennþá sjá fræ þarna hangandi á greinunum. Nú, fræin, þau hafa fallið til jarðar og hafa nú spírað hérna undir trénu. Sjáma á þá. Við erum mörg ný tré hér á leiðinni en það nú ekki að þessu sem við lifa þetta verður allt slegið hérna í sumar. Og ég veit nú ekki hvað þetta hátt. Og gamalt fallið tré sem fær að vera hér og grotna niður fyrir skordýralíf og allskyns plöntur sem að lifa hér og sveppi á gömlum við. Og græðlingarnir.